ebleco estas la problemo. Preskaŭ ĉiam oni celas per eblaĵo. Do se io estas ebla, vi havas problemon, vi povas solvi ĝin en 3 manieroj. Estas 3 eblaj solvoj, 3 eblaĵoj, aŭ pli simple 3 ebloj. Ebleco. Vi ne parolas pri la eco de io, vi parolas pri 3 eblaj solvoj. Ne? 3 eblaj aferoj, 3 eblaĵoj. Ili ne estas ecoj. Mi povas fari tie, tie ne estas eco, estas ago pli poste. Ni miras. Yes. Do, se vi parolas pri io, kio estas ebla. Io, kio estas ebla. Uzu eblo aŭ eblaĵo. Preskaŭ ĉiam tion vi celas. Se mi eblas fari ion, tiam mi ne povas diri mi havas la eblecon fari? Ne. Ĉiu diras tion. Strange. Multaj diras tion. Zamenhof neniam. Volas diri ion eble. Ĉar ne temas pri la eco de io, temas pri io kio estas ebla. Pri la afero. Ebleco, tre malofte la ĝusta vorto estas ebleco. Tre malofte, sed ekzistas okazoj. Ekzemple, ili nun havas balotojn en Usono, kaj vi volas scii kiu venkos. Ĉu Hillary Clinton venkos aŭ Donald Trump? Do, eble Hillary Clinton venkos. Ĉu estas Espereble. tre ebla afero aŭ nur iomete ebla afero? Do la grado de eblo, la ebleco, alta ebleco aŭ malalta ebleco, ke ŝi venkos. Ĝuste nun temas pri 84% ebleco, ke ŝi venkos. Se vi diskutas pri la grado, kiom ebla io estas. Estas tre ebla aŭ preskaŭ tute ne ebla, tiam mi parolas pri la ebleco, la eco de io. Das ist ganz simpel, ne? Se temas pri tute ne ebla, ĝis preskaŭ certe ne tre ebla. Estas iu skalo, la skalo de ebleco. Tiam la ĝusta vorto estas ebleco. Preskaŭ neniam vi parolas tiel, do la vorto ebleco preskaŭ neniam estas tio, kion mi volas. Ĝis nun mi uzis age nur por aferoj kiujn mi povas manĝi aŭ minimume preni en la manon. Sed vi aŭskultas la novaĵon ĉiuvespere en la Novaĵo en la televido. Aha. Tute Sen materia afero. povas esti ankaŭ Eblaĵo, novaĵo. Strange. Do, la simpla regulo estas ĉiam diro eblo. Ĉar la vorto eblo estas mallongigo de eblaĵo aŭ de ebleco. Do, ĝi havas du sencojn, eblo. Ĝi povas signifi eblaĵo, ĝi povas signifi ebleco. Vi povas aldoni la sufikson por klarigi la sencon, aŭ vi povas uzi la simpla vorto, kiu havas ambaŭ sencojn. Do, se vi ne certas pri la logiko en tio, uzu ĉiam la vorton eblo, ĉar ĝi estas ĉiam ĝusta. Se vi diras ĉiam eblo, vi neniam povas erari. Kaj vi ne bezonas cerbumi pri tio, ĉu estas nun grado de io, aŭ ĉu estas kelkaj apartaj aferoj. Forgesu tion, diru ĉiam eblo. Neniam uzu la vorton ebleco. Ekzistas okazoj, kiam ĝi estas ĝusta, ili estas maloftaj, sed vi povas ankaŭ tiam simple diri eblo. Ĝi ĉiam taŭgas. Do, forgesu la vorton ebleco, ke mi parolas perfekte.
Sed une tiel ofte audas ci tiun eraron ebleco, che one comenzas ripeti gin sen pripense. Dum mi lernis Esperanton, mi lernis eblecon. Yes. Nun 4 jaroj mi uzas eblecon. Yes. Multae faras la eraron. Ĝi estas tiel ofta, che one preskaŭ devas toleri ĝin, sed estas komplete mallogika. Oni aldonas superfluan sufikson por diri ion tute strangan. Uzu la pli mallongan, pli simplan, ĉiam ĝustan vorton eblo. Same kiel Zamenhof faris.